Yumlonari Valley Park Myanmar ga February Thamnaba hotnabada India lenga ta Manipur gi lam machet ama fawba Pithokpa Yaroi haina UNLF ki hanagi chairman Ningthemchang Sanayai Elias RK Meghen phongdokhre Wafma se Patriot State Organizing Committee ma Myanmar Publication Trust anina silaga Palace Compound level Myanmar sanglin da pangthokiba Patriot State gi thoram da mak na phongdokhibane Maripak ki damak thawai na pontha pi khrava thobati kendra amati thangal general ani gi mafamda haika leka tamduna ikai khumna bud ki bathora maduda Ningthemcha Sanayai man hai lebak amagi hana leizaram territorial sovereignty onthok onsin tawba haibasi achumanate Manipur se India ki manungda leirakpa lamdam ama oirakhide kumja lising amaga chama pani fuma panda Manipur se India da tinkhibane maramaduna Manipur gi territorial sovereignty se India na ngakfam thoi masida kudong chawa masung cha daba kaya leiramba yai adubo India ki national interest ta Manipur gi lam mangbagi fibam laklabadi miyamna kupna naina fam thoi Yumlonari va Myanmar leipaka afaba mari thamnana bohonabada lampi ba haibasi achuma khongthang nate amaromda kumja lising amaga chanipan mari futra mathoi gi matamda malem gi oina khwaidigi mapanga leiraba British ka songna kiba lana du malem gi oina masak thoklaba lan fam amane ngasi maksulam da masra mai kai kyadagi tem singna ba hotna raklibasi mayok yana da bohonabada mari pakning mathona fabana hakaya thorakpa mathau tai Laikidrawai paipo singadu ki khongul libada maroiba thodang lominasi haina makna appeal tauke Power the map the sonic land adu world ge international significance level land oiba adu film da ngasi koi le parks da su ngasi ekoi makai kudimak ta singnaba tem singnaba mayama phuslaiba si masi mayok yaba matamda mari pakningba paipo singdauna le park demak Ningan level eitan lanteng nawangamba adumba naha mayama le parkning adumba mirol mayama pol ko ta uktai haibase masi khalaga ngasi gi petrol se mu nahong se ko se pangthok pone ngasi isa singda ngasi mari lena president pawjeldi ipai pu singdo madu khongpun liminna ko liminna bagi aduma thodam lomindasi ipai pu singdo chumlagi koi lan pham amada legitabani haiba khaki natawada mabai pidamado ko yokhasi ha jingasi miyam de pawjel pijena